Niangx naaic o, faam aac, haiz ei ceu naaic wuonc o, zoih o. Zunc mbuo o, jiem muoz ginv ninh o. Zingh liouh lunx o, ei naaic ziux haiz ei baac o, muoz ginv ninh o. Zingh liouh lunx o, ei naaic ziux se naaic zaangc o. Nzaic naaic zingh o, zoih o. Youh naaic tin o, ndiev o, nongx hnyouv fiou naaic. Fiem daaih njoux o, ei naaic ganh o. Ei baac o, fiou-zingh yiem loh. Gong gouv gaax o, ei naaic ganh o. Loz, mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi liuz nor jiex daaih, yie oix tov gorngv taux gengh laengz zingh haic. Nyei hnoi gorngv duqv diqv dien video daaih an jienv YouTube wuov, mv baac se buatc maaih mienh muoz-doic, maaih dauh baav mienh muoz-doic fiou-fim tengx koi nzunc baav nyei. Liuz nor yaac haiz gengh a'hneiv haic, hiuv duqv gorngv yie mv baac maaih mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev caux jienv a'hneiv bun qaqv yie nyei. Liuz nor yie aengx jiez gorn gorngv jienv mingh. Yie yaac gengh laengz zingh haic bun taux meih mbuo muangx nyei nzung, muangx nyei, aengx caux muangx nyei waac nyei mienh muoz-doic dauh dauh oc. Da'faanh meih mbuo duqv haiz jiex nyei nzung, Haiz jiex nyei waac nyei mienh muoz-doic dauh dauh, yie se heuc meih mbuo zoux fiou-fim mienh, se weic zuqc meih mbuo maiv mangc faix yie fiou yiemh gong tengx koi nyei nzung koi nyei waac. Yie sienx duqv nyei lungh zaangc domh mienh mbuo yietc zungv yaac saauv jienv meih mbuo zoux yietc dauh baamh gen nyei kuv fiou-fim mienh yiem naaiv seix zaangc. Se weic zuqc meih mbuo lomh nzoih yietc zungv hiaaux suonc nyei mienh cingx haih caux yie bieqc nyei siem-zingh deic muangx zien waac. Laengz zingh muangx zien waac mv baac yaac mv jiex eix, se weic zuqc maaih ziex dorh hnyouv longx haic nyei mienh, hnyouv longx haic nyei mienh dorc nziex mbuo yietc zungv muangx taux yie ganh nyei naanc zingh wuov deix, yaac oix zuqc koi hnyouv daaih korv-lienh yie fai yaac nyiemv yie doix mv jiex nduov mienh muoz-doic oix zuqc kuonx hnyouv fai wuom-mueic ndortv, se weic laaix yie loz-hnoi maiv benx maaih doqc nyei hnyouv, maaih doqc maaih maux nyei hnyouv, zoux zuiz daaih bun yie ganh ih hnoi oix zuqc ndaam-dorng nduov mienh muoz-doic gorngv caux jienv korv-lienh yie, oix zuqc caux jienv korv-lienh yie. Laengz zingh camv. Mv baac mv jiex eix, mienh muoz-doic aac, naaiv se zien waac. Liuz yie cingx oix zorqv ziangh hoc daaih gorngv, daaih taan bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih duqv haiz. Liuz mangc gaax haaix joux haih benx duqv nongc, yaac dorh mingh lomh nzoih dorh mingh tengx jienv bun jaiv daaih nongc tengx meih mbuo ganh, lorz mbuo lomh nzoih nyei dorngc. Bun gorngv lomh nzoih haih hiuv duqv hnangv nor goux mbuo ganh nyei nza'hmien, bun yiem naaiv mingh nqa'haav hingv mienh muoz-doic aac, dauh dauh maaih baengh orn oc. Liuz ih hnoi, liuz jiex daaih nor ih hnoi, yie aengx tov gorngv mv diuh seix zaangc gouv daaih borqv jienv mingh. Mv baac mienh muoz-doic aac, naaiv jiez gorn caux setv mueiz deix i diuh nzung, yie daaih za'diuh ei jienv naaiv mingh. Yie daaih nongc mv diuh nzung jiez gorn, aengx nongc diuh nzung setv mueiz oc, tiuv mbu'ndongx deix waac hnangv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih nzunc nzunc haiz yie ngomh ngomz nyei baaux deix i diuh nzung oc. Orqc, liuz nor, yiem naaiv mingh se gorngv bieqc gouv nyei waac aqv. Mv diuh gouv naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv yietc zungv gorngv taux mbuo nyei maengc caux mbuo nyei seix nyei jauv-louc. nor, jiez gorn naaiv mbuo se gorngv bieqc mbuo nyei nyanc hopv nyei jauv liuz, aengx caux mbuo nyei ndorm zinh nziouv hmuangx zoux gong bieqc cuotv lo haic nyei jauv-louc oc. Haiz jangx zuqc zoux gong nyei jauv za'gengh kouv haic. Maaih mienh yaac gengh zoux duqv beqv haic, zoux zuqc zungv siangx mv gunv taux ganh nyei buonv-sin nyei liemh kuonx yaac zungv mv hitv nor zoux jienv mingh. Se weic zuqc haaix dauh yaac hnamv jienv oix njiec qaqv zoux, zoux taux butv zoih nziex haih duqv njien-youh. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv seix zaangc haaix dauh yaac oix zuqc nyanc, oix zuqc cingx oix zuqc zoux. Mbuo mv zoux yaac liuz mbuo yaac mv duqv nyanc aqv. Mv baac yaac mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei buonv-sin, oix zuqc bun mbuo nyei sin zaangc maaih baengh orn. Mv zeiz gorngv da'faanh mbuo haih cengx duqv jiez sin daaih hnangv, ziouc mv gunv maengc nyei ndoqv jienv nqorngv zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaic, zoux daaih yaac mv zeiz za'gengh zien haih tengx duqv mbuo. Zeiz mv zeiz, mbuo mauv zuqc zungv haih la'kuqv mbuo ganh nyei nor. Mbuo mv gunv mbuo zornc zinh nyaanh mv baac mbuo yaac haih liemh baengc zornc aqv. Liuz, zuov taux mbuo zornc duqv, maaih zornc duqv zinh nyaanh, mbuo buoz zaangc maaih nyaanh aqv. Mv baac mbuo nyei sin zaangc yaac daix jienv naanc aqv. Liuz, mv gunv meih maaih nyaanh, mv baac nyanc yaac mv kuv aqv, nongc yaac mv njien-youh aqv. Zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo yaac oix zuqc ceix mbuo nyei kuv mienh seix kuv maengc nyei. Mv baac da'yietv mbuo oix zuqc goux longx mbuo wuov norm buonv-sin. Ziex zinh se dongh mbuo wuov norm sin, sin-sei hnangv. Da'faanh mbuo haih goux duqv ninh maaih baengh orn nor, zorqv jiem, zorqv nyaanh yaac mangc ninh zorqv. Mv duqv hnamv camv, mienh muoz-doic aac. Hnamv camv daaih zoux baengc butv. Gorngv laaic mienv muoqv, oix zuqc baeng zinh nyaanh maaiz saeng-kuv sipv mienv. Mbuo nyei mienv mbuo zaangc jienv nyei, ninh mbuo yaac mv zanc-zanc muoqv mbuo. Maaih deix yaac, maaih deix yaac mbuo ganh haih muoqv mbuo ganh gorngv laaic dorngc mienv hiuv duqv mbuo ganh muoqv mbuo ganh nyei. Hnangv doix zuqc haaix dauh mv gaengh hiuv nor, ih zanc mbuo lomh nzoih cuotv daaih, yietc zungv gorngv norm liangv nyei yietc nyeic. Yietc nyeic, mv norm yietc nyeic naaiv se gorngv taux dongh meih oix zoux nyei, dongh haaix nyungc meih oix zoux nyei, fai meih oix duqv nyei. Mv gunv meih mv haih zoux mv taux, meih mv haih duqv. Liuz, meih dorh daaih ndorm zinh nziouv hmuangx, meih dorh daaih guaax jienv, guaax jienv hnyouv lungh muonz bueix jienv, dorh henh sic daaih an jienv meih nyei m'nqorngv buih. Liuz zoux meih ziangh muonz haih njormh aqv. Njang hnoi m'zing nyuiz daaih m'nqorngv mun mi'aqv. Laaix m'nqorngv mun mingh gorngv laaic mietv muoqv aqv. Laaic mietv muoqv dongh m'nqorngv mun. Zien-zien nor, yaac mv zeiz za'gengh nzunc nzunc wuic mietv muoqv mbuo cingx daaih maaih, cingx daaih m'nqorngv mun. Maaih deix yaac mbuo ganh haih muoqv mbuo ganh, zoux mbuo ganh m'nqorngv mun, butv jiez sen baengc, sen daaih wuic mbuo ganh mauv nyei hnyouv, hnyouv hlo, mauv maaih mauv, mbuo hluo mv taux mbiaa mv zaic, mbuo yaac oix njiec qaqv mbiaa jienv mingh. Mbiaa mv zaic daaih liuz, nzunc hnoi mbuo benx baengc mi'aqv. Benx baengc daaih mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo ganh nyei, gorngv hnyouv, hnyouv nyei baengc, mbuo gorngv laaic mienv muoqv, mbuo oix zuqc sipv mienv, mv baac sipv henh mienv hnangv. Maaih deix yaac mv zeiz gorngv geh mienv zoux mbuo butv baengc, mbuo ganh zoux daaih sipv zuqc mbuo ganh nyei gorngv nduov muoqv daaih nyei baengc hnangv, mv zeiz mienv muoqv daaih nyei baengc. Mienh muoz-doic aac, gong gengh jienv haic, mv baac jienv haic, beqv haic, mv baac mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei, zorqv mbuo ganh nyei buonv-sin, zorqv mbuo nyei maengc daaih an gong nyei nza'hmien maengx, mv zeiz an gong nyei nqa'haav nqaang. Mbuo maaih ziangh hoc sin zaangc mv baengh orn, mbuo liouh gong hnangv, mbuo mv zeiz liouh baengc oc. Wuov mbuo liouh hnamv jienv, ngorc ngorc jienv, mbuo gong beqv haic, mbuo zoux ih jaax hnoi gong ziangx, mbuo daaih manc-manc dingh jienv zorc baengc, mv baac baengc ninh mv benx, benx daaih ninh mv zuov mbuo gorngv zoux ziangx gong. Zuov deix mbuo zoux duqv gong ziangx nor, nduov baengc, baengc ndo, baengc gox, baengc hniev mi'aqv, naanh duqv zorc haih longx aqv. Mbuo zuqc feix jauv-kuv camv, mbuo zuqc feix zinh nyaanh camv daaih gorngv lorz jauv-louc daaih zorc baengc aqv. Mbuo maaih gong mv baac mbuo yaac zuqc maaih qaqv, cingx daaih mbuo nyei gong haih benx gong-bou hnangv. Gorngv hnangv mbuo maaih gong yaac maiv qaqv nor, maaih gong yaac mv zeiz gong aqv, mv haih benx gong aqv. Ok, mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv nzengc mbuo naaiv nduov yaac mv zeiz haih gorngv waac nyei mienh, guaih hoqc daaih gorngv hnangv, ngamv ngutv nyei, yietc joux gorngv mv cuotv yietc joux, gorngv daaih mienh muoz-doic yaac maiv haaix dauh gorngv mv mangc faix, gorngv koi daaih muangx yaac duqv haih muangx duqv mengh baeqc mengh baeqc mv bei. Liuz nor, haaix zanc yaac jangx jienv goux longx ga'ganh nyei nza'hmien mv duqv bun ninh gorngv maaih nqaengh zuqc butv baengc, lungh muonz bueix jienv, faaux coux bueix jienv, mbuo zuqc homc deix suangx, mv gunv yuoqv nyei mv baac maaih norm baav deic-bung gengh jorm haic. Yuoqv nyei mv baac mbuo homc mv duqv suangx hoz, homc suangx bieqc nyei taux ga'sie fai taux saeng-ndiev, zuqc mbuo zuqc homc jienv deix mbiorngz jienv deix daaih, gorngv jaa-ndaangc goux mbuo nyei buonv-sen mv nqaengh zuqc cuotv baengc. Mbuo mv duqv za'naaic la'lau bueix, bueix jienv ih zanc mbuo bueix duqv mv baac jiex liuz nqa'haav hingv mbuo haih nqaengh benx baengc. Laengz zingh oc, baengh orn nyei. Nduov laengz zingh lomh nzoih gorngv dorh yie cuotv daaih caux jienv mbuo lomh nzoih duqv caux njaaux a'hneiv haic, duqv caux gorngv waac njaaux a'hneiv haic. Goux longx ga'ganh maaih baengh orn oc, baengh orn hnoi oc, laengz zingh oc, gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Liuz nor, jiex daaih yie aengx tov gorngv hoqc nungx nyei, gorngv jomc haic nyei, gorngv pronunciation caux jienv nyei mienh qiex gorngv mv deix aengx gorngv i ziex joux janx-waac daaih an jienv naaiv nqa'haav nqaang, mangc gaax doix zuqc haaix dauh mv nqemh muangx taux se gorngv yie gorngv daaih mv zuqc mv zien mv baac mbuo maaih mienh muoz-doic, hmuangx doic nyei nzauc doic cien-ceqv gorngv yiem ga'hlen haiz, haiz haaix joux gorngv daaih mv zien mienh muangx mv bieqc hnyouv, tov mbuo tengx jienv zorc dangh daaih bun lomh nzoih muangx bieqc hnyouv mingh oc. Laengz zingh camv. Hello, family and friends. I would like to say thank you to some of you who watch my previous video on YouTube. Thank you for support and giving me the strength to continue to share my story. I understand some of you understand my story and have cried because of my life struggles. However, I hope it can inspire you by knowing your mistakes help us to take better care of ourselves. Find peace and happiness. I want relatives around the world to hear my story. I believe that all of you are good people. I will also put my story into a song. Please listen to it. My story is about our lifetimes and life situations. Our regular daily routine with work. I remember working very hard like many of you. A lot of us work very hard, putting our work before our health. Most people's goal are to work very hard to and get rich, but ignore their body and well-being. It's impossible to enjoy the wealth if we are not healthy. You cannot live comfortable if you are sick. Do you agree? We all want to reach our goals, but first we need to take care of ourselves. Only if you are healthy, you can focus better on building your fortune for you and your family. Sometimes you want to keep working more, but if your body doesn't have strength, to continue, you need to listen to your body. You quiet the sickness to ourselves by not taking better care of ourselves. Some people doesn't realize it's our mistakes for getting sick. They would think it's spirits and spend a lot of money sacrificing animals for ceremonies. Relatives, we need to take care of ourselves better. When we get sick, we stress a lot at night, can't sleep, and we will get headaches during the day. When we get sick, our illness cannot wait for us to finish work. If you ignore our body, our illness will get worse. When we go to sleep at night, we need to keep warm. Even though you are warm, please always use a thin blanket over yourself to prevent from catching a cold. Everyone, please keep warm and don't get sick. Have a good day, everyone. Thank you so much for talking together. Ndau naaiv, o, nyienx aqv. O, fiou naaic fim aqv, o, zueiz aqv, o. O, njoux naaic se o, o, zaangc o, baamc aqv o, o, geh naaic se zaangc zuangx o. Nyienx haiz naaiv sic nuqv. Oix baac, oix baac maah oc, oix geh naaic seix zaangc zuangx oc, yaac nyienx haiz naaiv sic nuqv. Oix, tin naaiv ndiev oc, oix, nyungc naaiv horngc oix, zeiz oc. Oix, zuangx naaiv fiem oc, oix, fingx oix, nyanc oc. Eix, sin naaiv fiem fingx gamh oc, baamh haiz naaiv geh nuqv. Oix, baac, oix, nyanc oc. Eix, sin naaiv fiem fingx gamh oc, baamh haiz naaiv geh nuqv.